Nuair a bhí mé óg, bhíoh tine crámh agin ar an oíche roimh éile óin. Bhailí mis brúscar ó na córsan thar timpeall. Agus dar ná bheith mis amíocht leis na ceantar eile go mbeadh tine crámh níos fearr agin a héin. Bhíoh an tine ag an grosmhór ach ar nána bhíoh éon bhfuil ó na cáranna. Maar ni bhíoh mór an tráchtán san am sin. Is nós pagánach é an tine I lár an todhraí, ach an sin ghlach an eagla sé mar éile naofa. Hís de gorcaí bhí nós acu tine crámh a lasú les mud a cró na mó. Agus an sin na ba a chuir tríd neata go teach sa cró, asúil go mbeadh bainne níos fearr acu. Bhí nós coitin ar fud na tíre ag deireadh na híthe, smól a thuairte bhaile le ón duine, agus é a chatham isteach sa ngort, asúil go mbeadh na fataí níos fearr. Híthe ceol damhsa scéalaíocht agus padracha a bhí gceist leis an oíche freisin. Chuirtí bí a speisialta ar fáil freisin. Godaí a bhí gceist. Séir de godaí ná rán bán, bainne te, siúcra agus cinnamon. Ó, is breathlamm cinnamon. Be mé ceiliúra oíche éile óin a nocht. Díreach mar a rinne mé na blianta fada nús ó bhí mé mo gasú, ach ní bheith mé bailú brúscar. Sean físaí ámaide úsáidte nanis. Tá sé go hálainn ghuiil an tradiisiún sin beo fós, agus ghuiil na daoine teach le chéile le bheith ag córá agus a spring. Agus bígí is muoine bhar na rudaí a chuir sibh isteach an. A car ga chéir rud eile. Bunaigí soltas.